Hello guys, jotono lamsogo ani vlog o, hwnkhe chwng tabuk boro thana hinkhe kailai panda o thana nai tongo chwng tabuk, ang khe ready wngjak kurti, ano kurti bo ang order rwmani obono ang chumkha, hwnkhe pholong pholong aram nango, hwnkhe bo kolomani rok bo omono haino chao hwnwi nai ang omono chumya kha, hwnkhe mama khe eko, mama no khe ang bini agi chwrai phuru no ang first bono dress pai rwmani obono chumri rwkha. Thunta wngjak hwnkhe bo chwla hai hwnwi omo hai dress chumri rwkha ta, hwnkhe frock bai hwnkhe thunti rok mwchangya bwla, hwnkhe omoni bagwi no ang bono abono chumri rwkha, hwnkhe chwng bike gari bai thana hwn tongmani gari bai thanglailiya, bui bo bike bai thana bo hwnkhe chwng bo bike bai thanglai sinai, hwnkhe nokbar bo sip sip tei aram nang hwnwi nai ta, hwnkhe. Goso chwng tabuk Kalbari no sokpaikha, hwnkhe borok bango, hwnkhe borok bangjakha ta, hwnkhe teisa kolomani kolomani borok bangmani bagwi teibo wngwi bangsio. Eko bo chini gift, chini gana hwnwi tubumani tei mama khe bini baba bai bamsi tongo, bini baba ni dol rok bono bamna bini bo tei bamsa sio hai dai sini para ni borok bai bini naisok bai se kwthai hwnkhe bo tei borok bai kwthai sio, hwnkhe eko bini jamai bui photo rok bujagwi tonglaio, hwnkhe eko. Go fan rok go rijak ya bagwi nai chwng yang nok bisingo habwi tong tong phaikha, hwnkhe oro fan tongo, hwnkhe chwng oro achugwi tong tonglaikha, hwnkhe mama khai jaga siniya phano se bahai jani mirik o akun saimanya bo tabuk hai kheno dini dini mirigwi tongkha. O jaga waisa phataro nokhoro waisa nogo waisa habo wngwi tongkha. Hwnkhe eko, hwnkhe chwng eko mai chai sini swkang gift rwui nai, mai chanai je chwng hwnkhe twinani bejal bwla teisa chwrai bo bamwi ma chao hwnwi omoni bagwi no chwng gift rok rwui nai chwng mai chanai. Hwnkhe soi eko chwng gift rok rwna bagwi oro phaikha, borok bo kom wngkha bwla oro tabuk mai chana thangbai khe hwnkhe. Eko mama khe oro thangwi sira aswk mang kana naio, aswk mang kana naio, tola tola khwnaya bejal wngmani bamwi twi khe ba hwnwi chirigo hwnkhe ba nala yakung se mantwi khe kuchurwi phai aro tongnani bagwi. Oro twi phaikhe se aswk mang kana hwnwi hwnwi. Tabuk khe ang yang fan, ibi swkang simi fan rijak bwla hwnkhe oro bwskang achuk phaikha hwnkhe thanda khe aram nangma hai su tabuk se kisa. Eko o kono simi kaisa rijak hwnkhe ba ayang o phataro tongkhe chwng fan kwrwi hwnwi tong tong. Hwnkhe chwng tabuk mai chanani bagwi thangwi tonglaio. Hwnkhe borok to kwbangma no tong hwnla nujak bwsa se chabaiya kho chwng thangphuru ta hwnkhe eko naidi borok bangmani mai chanai rok jotono naising laijak. Cherai gwnang mangno onek bango hwnkhe mama khe thuna muchungjagwi tongkha borok hosa. Tabuk khe jotono thuna muchungjak salo mirik bwla omoni bagwi nai. Hwnkhe taisa noita tamwi tongkha tabuk chwng. Tabuk se chwng mai chanani bagwi hamya nai tonglaio. Hwnkhe eko naidi borok line romlaijak jotono. Hwnkhe chwng tabuk hachal hapaikha, borok baksa mai se chabai kho, table rok bo sap khaibai kho, bui bo habai khe, hwnkhe chwng bo hapailaikha ta hwno. Taisa doti phapa chai thano mama bo thuna muchungjagwi tongkha hwnkhe ba. Hwnkhe tobo chini dol no jinai borok bo chini seat narwkha hwnkhe chwng bo orono thangwi achugwi kha direct last o thangwi. Hwnkhe fan nokbar bo nango orono kisa kisa hwnkhe ba. Hwnkhe eko ang puila mama no bamwi nagra kha, bamwi ang bamwi tongra kha ta. Hwnkhe olo khe bo bini baba bai thango, bini baba bai thangwi bini baba bai baksa achugo ta, hwnkhe ang khe bwsa bamyawi ang mai chao, bini baba bamwi mai ma chakha ta eko. Mai rok nakha socha, lebu rok nakha, hwnkhe eko bini baba bai bo khe socha chai tongo. Ani mama khe socha chai tongo. Mai chadi hinwi chaya, bono nogo ang Maggie chari kwlangkha bwla, hwnkhe omoni bagwi bo mai chaliya, socha simi chao, borok achuk bwkha jotono. No doi mai mui rwphaiya, hwnkhe lerjakmani lerjakmani mama thuna muchungkha bagwi nai. Eko chakhwi ri rwphaikha kisa, hwnkhe eko borok bo jotono chakhwi rwna baikha, hwnkhe chwng tabuk mai chaganai, hwnkhe video tisa manglak bwla aswk, omoni bagwi ang aswk pura to video khlailiya. Hwnkhe haino kisa kisa eko mama khe bini baba no socha tubui tongo, bono bini baba tubui charwma se, bo se bini baba no tubui charwi tongwi rw. Olo wngkha wngkha hinwi sajagwi se tubliya, bono tubuphuru hwnkhe tubliya ta. Muino tubui charwna hwnkhe se rwngsugo bo, bono tubui charwkheno muino tubui charwgo bo. So, hwnkhe eko mai se chabaikha, mwkhwi bai chanani hinwi mai kisa nama se mwkhwi ekdom thokya. Haino dol dol sini ang parani hai wngya mwkhwi thokya. Hwnkhe mai chabaikha chwng. Mai chabainai chwng tabuk wairok chawi nai ta. Hwnkhe eko, finally, mairok chawi paikha. Chwng tabuk nogo thanglaisinai. Nogo sokpaikha chwng, hwnkhe mama khe bike wng thukha eko. bono muthwi rwkha. Hwnkhe tabuk ang tabuk se ang ri rok change khaisinai. Tamjani ani mwkhang bothrai phaikha. Nus nukya ang ani rok nai bwla se hwnkhe vlog khainani khai video khaijak se nugo. Tamjani mwkhang bothrai kwbangma hai khe ma tongkha. Hwnkhe norok ani video no chajagwi tongkhe like khaidi, share khaidi tei comment khaidi. Hwnkhe tei ani channel no subscribe khlaibaidi, please, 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 please subscribe khaina ta pokbaidi. Hwnkhe ani o video to phuru bo upload khailai jeno saimanya hwnkhe net rok maya, net rok ni problem wngmani bagwi nai. Hwnkhe ani puilani mane khe omo je swkangni vlog rok tongo, omo edit khaijak rok tongo, baksa edit khaijak tongo. Hwnkhe upload se khlai maya, hwnkhe tabuk bo ang kaisa khai tongo, hwnkhe upload se wngya, 2%, 2% sapung, tini sapung pura khalaikha, 4% chota phano se hwnkhe ba. Ani ang tara hwnkhe modi de nini, mane khe je dino upload khaio, hwnkhe dino pura hapaio. Hwnkhe tini je khaimani phungni simi upload khlaimani tabuk phano se 4% kohor wngkha, hwnkhe hapya. 2 din, 3 din ang kaisa kaisa video upload khlainani, hwnkhe mobile de nai. Hwnkhe buko da jono sai.